Wel, helo, gyfeillion annwyl, Rodri Francis, Cered Mentyriad Ceredigion, wel, a Radio Aber, wel, i fi ma to, i ni ma yn eich gwasanaethu chi yn y gymuned. Wel, ni'n siarad yn rhaid i'n weithio i bod yma, wedi bod 10 mis nawr ers y cyfnod clo, ond ni dal yma, a mae rhaid i cadw'r gobeith a cadw'r ffydd a bod yn bositif, ynddo fe. Felly, dros y... Chi siw wedi gweld dros y misrau diwetha, fi wedi bod yn gwneud pob math o podlediadau. Wrthos diwetha, o'n i'n gwneud sesiwn gyda Steff Rhys o Cantred Gwaelod, Gigs Cantred Gwaelod, wythnos cynni wedyn, Sian Stacey. Felly, mae dyn ni lot o beth ar y gweill. Felly, pam i ni ma heddi? Wel, wrth gwrs, mae fe'n Dydd Santes Dwynwen, felly Dydd Santes Dwynwen hapus iawn i chi gyd. I ni ma'n dathlu mae dyn ni diwyllian unigryw iawn yng Nghymru wrth gwrs, a mae fe'n bwysig bod ni'n dathlu'r gwyliau yma. So na pyn ni ma heddi. Wel, y reswm yma heddi, yn syml iawn, i fi drafod Berthnasoedd Iachus. Ac all y perthnasoedd iachus na fod yn rhamantaidd neu perthnasoedd gallu fod rhwng pobl, rhwng dynion a rhwng menwod a rhwng pawb yn y byd fel, ynddo fe? Felly, dyna pam i ni ma. A wi ma i drafod hyn gyda Heddwen Daniel. Helo Heddwen, siwr i ti? Helo, iawn, diolch. Ti'n cael Heddwen yw swyddog atal a swyddog datblygu gwasanaethau Gymorth i Ferched Cymru, Women's Aid. A wedyn mae Nicola Willis. Helo, Nicola. Hiya. A mae Nicola yn gweithio fel reolwr tîm plant a pobl ifanc, gwasanaethau Camdrin, Domestig, Gorllewin Cymru. A wedyn mae'r hyfryd Llinos Hallgarth, lle ti Llinos? Sydd i chi gyd. Sio Llinos wedi cael digon yng Ngwelyn Wyneb, mi'n gweld i bob dydd. Ond na, mae chod y teg Llinos. Mae rhaid i ddod, she's had to put up with me, chod y teg iddi. Llinos yw nghydweithwr i swyddog datblygu Cered Mentyriad Ceredigion. Felly, i ni ma i drafod yn syml iawn, Berthnasoedd Iachus, yng nghyd-destun y ffaith bod e'n Dydd Santes Dwynwen. Felly, Nicola, Llinos, Heddwen, Dydd Santes Dwynwen, hapus chi gyd. Diolch. Ac i chi. Gai i ddechrau gyda ti, Heddwen. Wyt ti'n gweithio i Cymorth i Ferched Cymru. Beth yw'n unig chi'n neud wedyn, a beth yw pwrpas eich mudiad chi wedyn, Heddwen? Iawn, dim problem. So, elusen Cenedlaethol Cymru yw Cymorth i Ferched Cymru. Yn y bôn, prif bwrpas yw disgweithio i roi diwedd ar pob math o drais yn erbyn menywod. So, dyn ni ddim jyst yn sôn am Camdrin Domestig, mor prevalent yw hynny. Dyn ni'n sôn am bethau eraill o Camdrin yn erbyn menywod ar y sail bod nhw yn fenywod. So, math o bethau dyn ni'n neud yw, dyn ni'n cefnogi fath o ffederasiwn o wasanaethau arbenigol Camdrin yn y cartref, ond hefyd pethau fel sexual exploitation a math o gwahanol o sexual abuse ar draws Cymru. I helpu nhw i rhoi gwasanaeth safonol i oroeswyr o fatha gwahanol o abuse. A hefyd, i drio fath o atal abuse rhag digwydd yn y lle cyntaf. A so, mae hwnna'n ffitio mewn i'r sgwrs yma efo fath o perthnasau iach, achos wrth gwrs perthnasau iach yn sail wedyn i fath o fyw bywyd di-drais. So, dyna beth ydyn ni'n neud. Mae'n ffantastig, Heddwen, ti'n bod. Fel wedys i'n dyfe gynnau, mae'n bwysig fel bod ni fel cymdeithas yn dyfe. A hefyd, dynion hefyd yn ymwybodol o pethau mae merched a menwod yn mynd trwyddo mewn bywydau, ti'n bod. A mae fe'n bwysig hefyd bod ni'n cael yr ymwybyddiaeth ynglyn â beth sydd yn creu gofid a creu los i y microaggressions yma, dyfe, heb i bobl i ddynion yn ywedig sylweddoli ni fel yn dyfe am yr gwaith i chi'n neud yn mor bwysig, felly mae hwnna'n ffantastig. A i ti yn cydweithio'n agos iawn gyda Nicola sydd yn gweithio ar ran gwasanaethau Camdrin Domestig Gorllewin Cymru. Felly, Nicola, beth yw dy faes di wedyn? Debyg iawn i be mae Heddwen yn neud wedyn? Beth yn union i ti arbenigol mewn wedyn? Debyg iawn. Yn un o'r partneriad efo gwasanaeth Welsh Women's Aid. Ni'n gweithio yng Ngheredigion ac yn Gogledd Sir Benfro erbyn hyn. Ni yn gweithio gyda pobl yn y cymuned. Sydd yn byw gyda Camdrin Domestig neu sydd wedi cael ei effeithio gan. Ni hefyd yn gweithio gyda plant a phobl ifanc
o beder hyd at 25 wedyn yn ei troi ar gwaith atal, beth maen nhw wedi gweld fel plentyn yn y teulu, beth maen nhw yn mynd drwyddi wedyn fel pobl ifanc yn dechrau perthnasoedd eu hunain. Ac yn ni hefyd yn gweithio gyda dynion a dynion ifanc. Mae gyda ni 2 refuge sy'n rhoi lloches i rheina sydd yn goffod symud oddi wrth rhywun sydd yn Camdrin domestig sy'n risg uchel iawn. Mae hynny'n cynnwys y plant, felly maen nhw'n cael cymorth yn y lle hynny. Ni'n gweithio gyda'r gymuned a sawl asiantaeth arbenigol eraill i wneud yn siŵr bod pawb yn cael yr addysg wedyn amdano beth yw Camdrin domestig, sut i edrych am rhai o'r arwyddion hynny, ac i sôn am y ffaith ein bod ni yn deall bod Camdrin domestig yn digwydd o merched tuag at dynion, ond yn benodol ni yn edrych ar rhywbeth sydd yn ôl y statistics yn benodol yn effeithio ar merched a menwod, a felly dyn ni yn trio wneud yn siŵr bod ni yn gallu cael gafel ar pawb yn Ceredigion. Ni'n gwybod bod ni'n hyfryd o le, ond mae fe'n anodd iawn i bawb gael mynd at rhai o'r asiantau yma sydd yn mynd at swyddfa neu trio gweithio ar-lein fel ni'n trio wneud ar hyn o bryd yn hynod o anodd. So dyn ni'n trio mynd at bob ysgol, bob cymuned i wneud yn siŵr bod nhw'n gwybod bod gwasanaeth i gael ac yn bod ni'n gallu rhoi y cymorth yna mewn rhyw ffordd neu gilydd hyd yn oed yn y cyfnod yma. Mae fath beth a PTSD yn y fe, mae yna plant a bobl ifanc, a maen nhw'n dioddef wedyn, mae yna rhywbeth o graith tymor hir wedyn i beth sydd wedi digwydd pan maen nhw'n blant wedyn, a wedyn nhw'n profiadau wedyn, Nicola. Ie, a ni'n gwybod, mae lot o bobl yn meddwl yn anffodus bod plant ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. I bod nhw falle ddim wedi gweld efo'i llygyd rhywbeth yn digwydd. Ni gyd wedi cerdded mewn i stafell le mae 2 berson sydd really ddim yn hapus efo'i gilydd. Does dim geiriau yn cael eu transnewid, ond chi'n gallu teimlo'r atmosffer yna unwaith bod chi'n cerdded fewn. Beth sydd gyda chi wedyn yw'r opsiwn i gerdded allan o'r ystafell yna. Beth sydd gyda plant, does dim opsiwn i gerdded allan o'r ystafell yna. Felly maen nhw yn clywed, maen nhw yn gweld, maen nhw yn teimlo'r effaith, a maen nhw yn anffodus yn cael eu camdrin yn uniongyrchol. A maen nhw yn wedyn yn cael yr argraff yna. Mae yna PTSD, mae yna trauma, mae fe'n ni fod dysgu oddi wrth o bobl yn gwmpas ni sut mae perthynas yn edrych. Ac felly mae lot o'r rhain yn gweld hyn fel berthynas delfrydol, a wedyn mae achosion lle mae pobl ifanc yn cymeryd rôl wedyn yr person sy'n camdrin os maen nhw wedi gwahanu, achos maen nhw wedi gweld beth sy'n digwydd, maen nhw wedi dysgu, neu maen nhw'n byw mewn ofn ac yn meddwl y bydd pob dyn yn gas iddyn nhw, a maen nhw'n cael amser anodd iawn yn trio cael perthnasoedd gyda dynion yn arbennig. Yn ymwedig achos yn anffodus, mae lot o'r asiantaethau menwod i ni gyd. So mae cael positive male role models yn really bwysig, ond yn really anodd i bobl ifanc i gael. Llinos, beth i ti'n, fel i ti'n mateb sydd newydd gael ei ddweud fel yn dyfe, ni wedi bod yn siarad a beth o'n droi, ond ni'n hunan ni fel yn dyfe, ni'n perthnasoedd iachus, fel yn ni'n perthnasoedd rhwng dynion a menwod, a dynion a menwod a benwod, fel i ti'n ymateb fel sydd newydd gael ei ddweud, achos fi'n gwybod bod ti'n teimlo'n gryf am y ti hwn. Dwi'n teimlo'n gryf amdano fe, achos dwi'n teimlo bod gyda ni gyd fel rôl, a bod ni'n gweithio yn asiantaeth sy'n helpu neu ddim, mae gyda ni gyd rôl i helpu pobl arall sydd mewn trafferth neu mewn ofn neu angen help a cefnogaeth. Dyn ni'n gweld ni'n rodrin, dyn ni, gwaith i ni'n neud, ni'n gwneud gwaith cymunedol, ni'n hybu a hyrwyddo'r iaith yn y gymuned, ond ni'n dod ar draws plant ifanc, ni'n dod ar draws mame, ni'n dod ar draws tade, sydd yn anffodus yn dioddau o rwy fath o gamdrin. Fel ni'n gweud, dwi'n o reidrwydd yn gamdrin yn domestig gadre, felly bod e'n cael ei gamdrin yn y gweithlu, felly bod e'n camdrin yn gwahanol sefyllfaoedd. So, dwi'n teimlo bod codi mobyddiaeth a hefyd fel yr gwaith da mae'r 2 asiantaeth ma'n gwneud yn mynd allan i'r ysgolion a gwahanol mediadau, fel ni'n gweud,
tynnu'r tabw o'r math ma o ddigwyddiad sydd yn digwydd yn peth pwysig iawn. Diolch yn fawr ti, Llinos. Felly, Heddwen, ni wedi trafod yn fras beth i chi wneud. Felly, o ran ynghyd-destun y dydd heddiw, perthnasoedd iachus. Beth yw perthnasoedd iachus? Beth i ti'n gweld fel perthnasoedd iachus? A fel i ti'n teimlo bod ti perthnasoedd iachus yn romantaidd a agweddau hefyd? Eraill hefyd, dim rhaid bod yn romantydd trwy amser? Na, i gymryd hynna bellach, bys ni'n dweud, mae gallu cael perthynas iachus gyda pobl megis ffrindiau, ond hyd yn oed jyst pobl dych chi ddim yn nabod yn dda, mae hynny'n sail wedyn i gael perthynas iachus gyda'r cariad, achos os ydych chi ddim yn parchu pobl yn gyffredinol am bwy ydyn nhw, os oes gyda chi fath o agweddau beirniadol ynglyn â be mae'r ferch yna'n gwisgo, neu mae'r bachgen yna'n crio, fath yno bethau stereotypical sydd ddim yn fath o dyn nhw ddim yn barchus, chymod. Wedyn, siwrs allech chi ddisgwyl bod hwnna'n mynd i fath o translatio mewn eich perthynas eich hun. Mae perthynas iachus, mae gymaint, mae'n anodd diffinio nhw, ond fath o tair elfen bysa ni yn ofyn i'n hun, tawn ni mewn perthynas, ydw i'n teimlo'n ddiogel? Ydw i'n gallu trystio'r person yma, lle ymddiried ynddyn nhw, a yw'r person yma'n parchu fi? A dyna'r fath o neges dyn ni'n, a Nicola yn bendant yn fath o mynd allan gyda i ysgolion yn benodol, fel trwy'r beth yn Saesneg yw'r STAR programme, Safety, Trust and Respect. A so ni wir yn gweld rheini fel y tri elfen mwyaf hanfodol sy'n sail ar gyfer perthynas iach wedyn. Dwi'n gweithio mae'n dynod cyfan, chymod, allai ddim rhywbeth fynd o le, ond mae angen bod y pethau am yn lle. A ti'n wedi nodi'r man, dy fe, achos ni'n byw yn y cyfnod nawr, mae pawb wedi closi at ei gilydd fel yn dy fe, mae rhan fwyaf o'n i bai mynd i setio, ni'n gweithio gatre fel yn dy fe, felly i ni gwmpas ein plant ni, i ni gwmpas ein gragydd ni fel yn dy fe, ein gwyr ni fel yn dy fe, odi nifer yr achosion o ran trais wedyn a domestig abuse wedi codi wedyn, Nicola, yn gyffredinol, bydde ti'n dweud dros 90 mis diwetha, a pam hynny wedyn? Ni wedi gweld, rhywbeth yn ei heb erioed wedi gweld o blaen, i wedi gwir. Dwi wedi bod yma am bron i 8 flynedd erbyn hyn, a heb gweld cynnydd mor sydyn erioed. A mi nath e ddigwydd yn fwy penodol pam fi oedd y plant yn mynd nôl i'r ysgol, achos ni'n gwybod mae rhan o'r tactics mae pobl sydd yn wneud gyda Camdrin Domestig yw cadw nhw eu hunain, yr isolation, ac felly mae'n aml iawn bod yr oedolyn yn ddim yn cael yr opsiwn i siarad efo rhywun, ond mae plant yn siarad, neu mae pobl yn sylwi newid yn ymddygiad neu newid mewn plentyn, ac felly wrth iddyn nhw fynd nôl at yr ysgol, a mae pobl yn gofyn y cwestiwn sut wyt ti, beth sy'n digwydd, ydy popeth yn iawn, mae nhw wedi cael y cyfle i falle siarad yn fwy agored am beth sydd wedi bod yn digwydd gatre. Ond beth sy'n rili bwysig yw yn bod ni ddim yn rhoi'r esgus na i bobl sy'n gwneud Camdrin Domestig. Mae o achos y lockdown yw bod nhw'n fwy stres, bod yna llai o arian, bod pethau, ni'n gwybod bod pethau'n anodd, ni'n gwybod bod pawb bod am bwysau effernol, ond dyw hwnna ddim yn esgusodi ymddwyn fel yna at unrhyw berson, p'un mae nhw yn eich teulu chi neu rhywun arall. Ac felly, dyn ni ddim yn gallu gweud mai o achos yr epidemig yw e. Mae hwnna wedi cyfrannu oherwydd bod pobl yn gorfod treulio lot fwy o amser adre. Dyn nhw ddim yn saff adre, mae ysgol yn lle saff i bobl, ond nid esgus yw hi wedyn i Camdrin yn y cartref. Ond ni wedi cael lot fwy o galwadau. Fi'n gwybod bod y llinell Gymorth wedi cael bron i 3 gwaith, fi'n credu. Heddwen, rhywbeth tebyg i 3 gwaith, beth maen nhw fel arfer yn cael trwy y Live Free a Free helpline o bobl yn edrych am Cymorth yn ystod yr adeg hon. Beth sydd wedi newid yn fawr o ran y demographics y galwadau? Sori, nes i'n hoffi dweud. Dyn ni'n rheoli y llinell Gymorth Live Free a Free, byw heb ofn. Beth sydd wedi newid efo'r galwadau yna yn ystod y pandemig yn fwy na dim yw'r nifer o
alwadau sy'n dod yn uniongyrchol gan bobl sydd angen yr help, lle yn y gorffennol mae lot fwy o alwadau wedi dod gan fel concerned others, chymod. Mae lot o alwadau wedi dod gan bobl sydd really mewn crisis nawr, a mae'r achosion yn fwy cymleth, mae'r galwadau yn cymryd lot mwy o amser, achos bod yna safeguarding issues a pob math o stwff. So, mae bendant fath o alwadau, mae'r helpline wedi bod yn derbyn wedi newid lot yn adlewyrchu beth sy'n mynd mlaen da'r pandemig. Ni wrth nodi be chi dweud i ti, Heddwen a Nicola dweud. Ni'n i Llinos yn siarad bob dydd, Lina gwaith a pethau cyffredinol hefyd, ynddo fe? A ni'n sylwi Llinos, ynddo fe? Ni'n digwydd trafod heddi, mae achos y bobl sydd â salwch neu problemau iechyd meddwl, mae dibyniaeth ar gyffuriau ag alcohol yn rhywbeth arall, mae wedi codi Llinos, mae wedi bod yn broblem wedyn yn ein cymunedau ni, yn plant, yn bobl ifanc ni, yn sicr Llinos. Odi. A peth yw, fel fi'n gytuno gyda beth mae Nicola'n gweud, yw yn anffodus, fi'n credu mae'r pandemig ei hun wedi just amlygu y pethau sydd yn mynd mlaen yn barod, a mae'n rhoi pobl a sefyllfaoedd o dan fwy o bwysedd, a wedyn mae fe rhywbeth a cael y cwpan yn llawn, a mae fe i bron i'r top, mae'n cadw y triclo drosto a mynd, ond ar hyn o bryd, mae fe'n fel deluge, mae fe'n just yn cadw i fynd drosto i hyd. A fel i ni wedi siarad eisiau strodri yn dyfed, y peth i'w gofio fi'n credu yw mae hwn wedi cyfrannu tuag ato fe, ond dim na reswm mae fe'n digwydd, mae'r resymeg tu ôl y reswm tu ôl y pethau yma yn fwy dwfwn. Dwi ti ddim yn cymeryd fwy o alcohol neu fwy o gyffuriau achos y pandemig. Mae hwnna'n rhywbeth sydd gyda ti'n barod, a rhywbeth gyda trais yn y cartre neu unrhyw fath o camdrin. Mae hwnna'n digwydd yn barod, yr unig beth mae'r pandemig yn neud yw felly mewn ffordd bositif, mae wedi gwneud pobl yn mwy parod i siarad mas amdano fe, achos mae fe'n digwydd mor aml a mor dwys. Mae rhaid iddyn nhw wneud rhywbeth amdano fe, sy'n synwyr. A mae fe'n drist gweld yn y papurau, a fel fi'n gweud, ni'n clywed yn ni wrth y pobl ni'n cymysgu gyda hefyd, Rodri. Yr holl, yr marwolaethau sydd wedi digwydd, dim byd i wneud gyda Covid, i gwneud gyda Camdrin neu trais, a plant hefyd yn dioddau hefyd. A felly, dim nawr, felly os oes rhai wedi gadael cartre treisiol, mae'r pandemig oherwydd felly gorfod fod yn gaeth i'r cartre a cael i gohirio i fynd i lefydd a cymysgu yn dod nôl at gofio nhw cael ei gadw'n gaeth pan oedd pethau yna'n digwydd. So, fel i'n dweud, mae'n gymleth tu hwnt. A dwi'n erfyn hefyd ar gwasanaethau Gymorth sydd i gael, a hefyd pobl fel yr CAMS, yr mental health teams, ac maen nhw dan siwt gymaint o bwysau, ond mae fe hefyd yn dangos bod angen y gefnogaeth na, so dwi'n gobeithio bydd yr llywodraethau sydd gyda ni yng Nghymru ac ar draws y Prydain yn cymeryd hwnna mewn i ystyried a dod â fwy o gymorth iddyn nhw, ti'n modd? Ie, os ca fi yn hir dymor hefyd, achos dyn ni wedi gweld lot mwy o bres yn dod mewn ar gyfer y pandemig fel petai, ond beth yn un poeni amdano rili, beth yn digwydd pan mae hwnna'n dod i ben, achos mae gwasanaethau wedi llwyddo gallu cynyddu eu capacity nhw, ond beth sy'n digwydd ar ddiwedd mis Mawrth dechrau mis Ebrill, mae lot o'r potiau gwahanol mae funding yn mynd i ddod i ben, a bydd, dyn ni'n gobeithio bydd cyfleoedd eto i geisio, ond dyn ni ddim yn gwybod, so, ie. Beth ti'n teimlo weithiau o Heddwen mai, bod llywodraethau'n rhoi, fi dweddio'r gair, bod prasol yn taflu arian y peth, y taflu arian, fel bod e'n fath o token gesture weithiau, a wedyn dyna fe wedyn yn rhoi arian, o mae hwnna wedi cael ei sorto, a fe, dwi'n mae'r symbol â ni wedyn Heddwen, yn dweud? Na, fyswn ni'n mynd dweud bod hynny cweit yn deg, a dyn ni'n, gyda Llywodraeth fan hyn, beth bynnag, dyn ni wedi cael sgyrsiau buddiol iawn, constructive iawn gyda nhw, a wrth gwrs, mae pawb yn teimlo'r fath o financial constraints yma ag ati, a mae pawb efo'r fath o the will, maen nhw eisiau gwneud y peth iawn, a maen nhw eisiau helpu,
a nawr, achos mae angen yr help nawr, ond mae jyst yn adlewyrchu yn ehangach ar shwt mae'r sector wedi setio lan rili. Dyn ni yn fath o crisis response. Dyna lle mae'r arian i gyd yn mynd. Mae ar gyfer ymateb unwaith mae'r fath o Camdrin yma wedi digwydd, ac yn aml mae'n hollol extreme. A wedyn, so be dyn ni'n dadlau yw, wrth gwrs bod angen yr arian yma, mae angen i hyn gario ymlaen, ond mae angen i chi gael fath o'r foresight nawr i investio mewn pethau sy'n atal neu sy'n mynd i'r afal ar root causes fel petai o'r ymddygiad yma yn y lle cyntaf. A o'n i'n meddwl, y pwynt y Llinos yn neud, dyw'r pandemig ddim yn achosi rhywun out of the blue just i fod yn abusive, ac i ddechrau bod yn controlling a pethau. Mae'r rhesymau am hynny yn lot ddyfnach, a dyna'r pethau mae rhaid i chi fynd i'r afal dyn nhw, a gymryd ni flynyddoedd o investment, achos chi ddim yn gallu newid credoau pobl ynglyn â beth yw roliau, rôl y fenyw yw yn y cartref, gewch chi ddim siarad yn gyhoeddus, peidiwch â dadlau efo'r gŵr, fath yno beth. Gewch chi ddim newid yr agweddau yna mewn blwyddyn neu 6 mis o funding. Mynd nôl, beth dwi'n hedyd, Nicola yma, so diwedd y dydd, mae eisiau ateb hir dymor fel ynddo fe, fel ti dweud hedyd, mae'r arian o gymorth mawr fel ynddo fe, wedyn i chi sy'n arbenigo yn y maes fel ynglyn, ond mae fe gyn yna newid y gweddau wedyn, Nicola, fel mae'n neud hwnna wedyn? Mae hwnna'n anodd o beth yn ydy, achos ni yn gweld mae pobl ifanc, maen nhw'n fwy hapus i feddwl ac i edrych ar beth maen nhw'n neud a beth maen nhw'n gweud a sut maen nhw'n bihafio. Achos dyna sut ni'n byw nawr, ni yn gobeithio bod ni yn siarad yn fwy agored a bod ni yn fwy derbyniol, ond wedyn mae rhieni nhw a'i rhieni nhw eto wedi tyfu lan mewn oes hollol gwahanol, a mae hi'n anodd, mae hi fel cred erbyn ni, a felly mae gofyn i rywun newid ei cred yn rhywbeth andros o anodd, ond os ni'n gallu neud y gwaith atal a dachrau'n ifanc, mae fe'n neud i bobl i ail feddwl sut ydw i'n ymddwyn tuag at bobl eraill, sut maen nhw'n ymddwyn tuag at fi, a bod pobl yn dechrau meddwl am beth yw eu ffiniau nhw, what are these boundaries, mae rai bod pobl yn deall beth sy'n dderbyniol iddyn nhw, a bod rhywun sy'n trio rhoi push iddo rheina neu symud y ffiniau, dyna le mae'r broblem yn dechrau, petai rheina'n ffrindiau, teulu neu perthnasoedd fwy rhamantus, bod ni'n deall beth yw parch, beth yw i deimlo'n saff, a bod ni yn gallu rhoi ffydd mewn i bobl, a bod nhw'n gwybod bod help i gael. Mae'n rhaid i ni trio cael y gwasanaethau allan yna yn uniongyrchol i'r bobl ifanc, achos yn anffodus ni'n gweld bod access at y plant a phobl ifanc yn aml trwy y rhieni neu rhiant, ac os nad ydyn nhw am iddyn nhw i gael cymorth neu siarad efo ni, a ni'n gallu deall hynny weithio, mae pobl yn ofan beth fydd yn digwydd, maen nhw'n ofan bydd bai arnyn nhw fel rhiant, neu bydd rhywbeth ofnadw yn digwydd, yn aml achos mae'r pobl sy'n Camdrin wedi gweud mor fath, fydd y social services yn mynd ar plant os ydy'n gwneud hyn a llall neu rhywbeth arall. Ond os ni'n gallu cael nhw i gredu bod yn y lle cyntaf mae'r asiantau social services, rydyn ni fel gwasanaeth, help yw'r peth cyntaf ni moyn wneud, a bod ni'n gallu rhoi'r opsiwn i plant o phobl ifanc i ddewis dros nhw eu hunain, bod ni ddim yn goffa gofyn i rhieni, bod ni'n gallu mynd at y pobl ifanc a gofyn beth wyt ti moyn, beth sy'n bwysig iddo ti. A dyna rhywbeth ni'n neud nawr yn wdas y ni'n dechrau defnyddio grwpiau o plant o phobl ifanc i gofyn iddyn nhw beth ych chi moyn o gwasanaeth, sut fath o ymateb sy'n gweithio iddo chi, sut hoffech chi gael gafel arno ni, ydy'r pethau fel social media yn gweithio'n well i plant o phobl ifanc, sut maen nhw'n gallu cael gafel ar y gwasanaethau nhw eu hunain, a wedyn maen nhw yn fwy na hapus i rhoi sialens wedyn wrth bod nhw'n hynach efo pobl eraill. Ni'n gweld pethau fel yr amgylchedd, mae plant ifanc yn rhoi y sialens yn ydyn nhw. Ti ddim fod rhoi hwnna yn y bin, mis algylchu hwnna, mis ni fynd i codi lan y rybys. So unwaith ni'n dechrau rhoi hwnna fewn i'r system, fewn i'r addysg, bod nhw yn gallu helpu a fatha troi challenge i nhw i gilydd.
os maen nhw'n gweld rhywbeth o'i le, os maen nhw'n meddwl bod rhywbeth ddim yn iawn, achos mae plant yn cael amser andros o anodd, a mae trio ffitio fewn neu bod yn rhan o rhywbeth, a mae fe'n anodd i weid, ei, sa'n credu bod beth wyt ti'n neud neu beth wyt ti'n gweud yn iawn, ond mae fe'n bwysig i weid bod hwnna'n iawn, hwnna'n iachus. Dyna rhan arall o berthynas iachus, yw bod chi yn gallu cael y sgwrs na os mae rhywun yn neud rhywbeth o'i le, a bod chi'n gallu cael trafodaeth amdano hwnna a barn gwahanol ac i wneud i rhywun feddwl, so falle dylsyn ni meddwl am rhywbeth mewn ffordd arall. Fi'n credu mai plant a phobl ifanc yw'r ateb a'r dyfodol yn dyfe, ond mae gwasanaethau a popeth i gael ar gyfer pawb ar fwy o addysg, y fwy o gwybodaeth, y fwy ni'n gallu trafod, falle fydd rheina sydd ddim yn teimlo nawr fel bod nhw'n gallu cael help achos beth maen nhw'n credu, beth maen nhw wedi byw gyda. Mi ddewn nhw ymlaen, ond mae prosiect gyda ni yn ymwedig nawr ar gyfer pobl hŷn, menwod dros 55 yn ymwedig, achos bod ni'n gweld efo nhw, enghraifft, maen nhw'n gallu byw gyda Camdrin Domestig ar gyfartaledd am dros 20 o flynyddoedd cyn bod nhw'n siarad efo rhywun. A mae hwnna o achos sut oedd perthynas pan maen nhw yn ifanc, pan nhw wedi priodi a maen nhw'n meddwl, this is what I signed up for. A bod ni'n gallu gweld, bod ni'n gallu, mae yna ffordd arall o weithio, ni'n gweithio mewn un ffordd gyda plant ifanc, un ffordd gyda oedolion, a wedyn ffordd arall gyda bobl hŷn eto. I weid wrthyn nhw bod hawl gyda nhw ar unrhyw adeg yn ei bywyd i ddod i gael help ac i gael y parch i deimlo'n saff ac i gallu rhoi ffydd yn bobl. Teimlo'n saff yw'r ateb. Wrth gwrs, Llinos, bydde ti'n cytuno yma gyda'r bobl ifanc, hynny yw normaleiddio agweddau iachus wedyn Llinos. Yw'r ateb bydde ti'n dweud o dy brofiad di? Yn sicr, dwi'n meddwl, fi'n nabod tipyn o bobl sydd wedi bod trwyddo trais yn y cartre, neu wedi cael eu camdrin rwy ffordd. Fel ni'n gweud, ni'n lwcus mewn ffordd, Rodri. Ni'n dod ar draws y bobl yma, ni'n yn ein gwaith dda ac yn bersonol. A mae'r rhagdybiaethau yma sydd i gael, o fel mae berthynas fod, a fel mae cymdeithas bron o fod yn datgan neu'n dweud fel mae cymdeithas i fod. Beth dylen ni fod yn neud a ddim i gwneud. Fi hyd yn oed yn cofio nôl yn bersonol, blynydde nôl, pan o'n i'n penderfynu o'n i'n mynd i fynd i'r coleg neu beidio fel y siampo. Fi'n cofio mam ddim gymaint, ond o dad yn gweud, wel, na, mas i gweithio ti fod mynd i wneud. Oedd y rhagdybiaeth na'n barod, so ti bron o fod yn cael os galw ei yn brainwasho, ond nhw ddim yn brainwasho fi'n gas, ond nhw ddim yn meddwl mewn ffordd gas, jyst na beth o'n nhw wedi bod trwyddo yn ei bywyd nhw. A yn anffodus, mae'r arferion yma yn cael ei baso mlaen o genedlaeth i genedlaeth. Codi lan o beth mae Nicola a Heddwen yn gweud. Mae fe'n bwysig i gweithio ar yr ifanc, yn sicr achos nhw yw yn dyfodol. Ni rhywbeth gyda ni fel yr iaith, Rodri. Mae'r rhagdybiaethau ni'n gael o ran yr iaith Gymraeg yn bethau eitha cadar a eitha dwfwn, yn dweud. Ni'n yn ymal yn gorfod defnyddio esiample o pam i ni'n gofyn iddyn nhw ail feddwl felly ffordd maen nhw'n derbyn ac yn defnyddio iaith. A mae'r un peth amdano partneriaethau neu perthynas, yn dweud. I ni'n cael ei dwyllo bod berthynas yn rhywbeth, perthynas personol neu yn rhywiol neu fel yn romantis, mae fe'n rhywbeth yn all-consuming, a na beth, fel Santes Dwynwen, a mae Hallmark wedi gwneud briliant gwaith ar ran, San Ffolant, mae'r Valentines, mae'r holl fel, mae'r cariad na'n all-consuming ac yn cymeru dros dy fywyd ti a bod yr holl sbwylio ma'n digwydd ac ati. Ond gelwydd yw a mae fe'n gret wedyn bod ni bron o fod yn cywiro yn ein gwaith ni ac diolch yn drefyn gyda fel yr asiantaethau arall yma yn gweud, hold on a minute, mae hwnna'n controlling and coercive behaviour os ti'n tynnu fe mas, os oes rhywun yn gofyn i ti'n newid y ffordd, mae hwnna yn reoli dy fywyd i. Wel, dim na beth yw cariad, a dim na beth yw berthynas iachus, a rhywbeth yn gwaith. Os i ti'n cael dy fwgwth yn gwaith, i ni fi'n credu wedi cael ei derbyn, wel os mae dy fos ti'n gweithio ti'n neud rhywbeth,
ta pwy mae'r afresymol yw e, ti'n kind of meddwl, well, fi'n neud e, achos mae jobyn fe'n anafantol. Ond, ti'n bod, dilyn hwnna gael gwared na, dyw e ddim yn iawn. Dilyn fod parch yn digwydd, y ddwy ffordd yn dy reolwr ti a ti, bod ti'n gallu troi, ti'n bod beth, fi'n hapus i gwneud hyn, ond yn anffodus fi ddim yn gallu gwneud na. Un, achos dwi ddim yn gyffyrddus gyda fe, neu'r doi, dwi ddim yn gallu gwneud e. Mae'r communication na mor bwysig, ynddo fe, ti'n bod? A un bydd arall i gen i godi, oedd siarad amdano y gwaith da sydd yn cael ei wneud i gefnogi'r ifanc ac ati, a hefyd cefnogi pam i ti'n gallu gadael berthynas treisiol neu mynd trwy'r broses na. Ond o brofiad a hefyd siarad y bobl arall, mae angen fwy o gefnogaeth hefyd ar ôl gadael. Mae ar ôl gadael, bod pobl yn meddwl unwaith i gadael perthynas treisgar neu domestig, Camdrin domestig neu ac ati, mae'r pobl yn meddwl, mae fe'n gorffen, na, dyw e ddim yn gorffen. Fi'n nabod pobl sy'n 10 mlynedd, 20 mlynedd lawr y ffordd, mae'r person na dal yn ei bwgwth nhw, dal yn bwgwth y plant, dal yn trial rheoli y plant ac ati. A mae hwnna fi'n credu wedyn, enwedig mewn sefyllfa fel Covid, yn ail gydio neu'n ail tanio sy'n ni'n gweud, y teimladau na o gael dy gadw'n gaeth a'r anxiety ac ati. A mae fe'n hir dymor yn mynd mlaen yn anffodus i selder, pobl yn cymeryd i bywydau. Bod nhw allan o'r berthynas na, mae'r pethau na yn rhywbeth hir dymor. Mae fe'n tragic i weld. Bod e'n drist beth i wedi dweud, mae fe mor bwysig bod y neges ma yn cael ei ddweud fel yn dyfellu. So ni'n o'r ysymau, ni'n gwneud hwn yn dyfel fod bobl yn ymwybodol bod pethau yma. Achos weithiau, falle bod rhaid i chi'n anghytuno, o fewn eu cymunedau Cymraeg ni, falle bod ni'n denial falle weithiau bod y pethau yma ddim yn digwydd, neu falle bod cymdeithas y gyffredinol a di e fwy am y cymunedau Cymraeg. Dwi ddim yn gwybod, mae'n cwestiwn i ni. A bod ni'n atgoffa pobl o hynny wedyn. A ti'n bod, Heddwen, oedd Llinos ni sôn beth i Berthnasoedd romantus, bydde ti'n dweud, os na bwysau'r bobl ifanc, ti'n bod, neu gyffredinol a'r menwod a dynion, ti'n bod, o ran pwysau o ran perthnasau, ti'n bod, i'n sôn beth i ochr gyfforddol, ochr rhyw, beth fel, os na yn dyfarn di, neu ydy e'n, beth ti'n teimlo? Na, ddim fel fy marn personol i, ond just sgyrsiau gyda pobl ifanc, ymchwil sy'n cael ei wneud gyda pobl ifanc a stwff. Mae yna bwysau aruthrol ar ferched ifanc a bechgyn ifanc. Os chi jyst yn edrych ar fath o'r gwaith ymchwil sydd wedi wneud mewn i faint o blant fath o pre-teenage sy'n gwylio pornography, a just sy'n fath o gweld eu hunain neu representatives o bobl eu hoedran nhw sy'n gallu bod 8, 9, 10 mlynedd oed yn cael eu sexualeiddio yn llwyr. Oedd e'n eitha diddorol actually nath rhyw seicolegydd y diwrnod o blaen nath ei gael mewn i'r newyddion achos oedd wedi gwneud Google search. Oedd wedi gwneud Google search o just 4 gair. Un oedd schoolboy a llall oedd schoolgirl. Oedd yr images oedd wedi dod lan ar gyfer y schoolboy, just yn hollol arferol, just bechgyn wedi gwisgo lan mewn uniform ysgol taclus be bynnag. Efo'r un schoolgirl, oedd lluniau o oedolion menywod ifanc wedi gwisgo lan mewn fath o dress-up costumes yma efo skirts really fyr a fel trio edrych yn sexy yn y bôn. A dyna beth yn dod lan pan oedd chi'n teipio mewn schoolgirl. A so mae pethau fel yna, os mae dyna be mae plant yn cael ei exposio iddo o oedran mor ifanc, dwi ddim yn synfod wedyn bod pethau mae'n cael ei neutraleiddio, ond bod nhw ddim hyd yn oed yn sylweddoli pan ma nhw yn cael ei abusio, neu pan mae rhywun yn bod yn controlling, neu bod rhywun ddim yn, bod y syniad o fath o consent ddim yn bodoli. So na, yn bendant. Ond ar hynny, bys ni'n hoffi dweud, just pwyntio at yr cynlluniau sydd ar gyfer y cwricwlwm, yr overhaul o'r cwricwlwm addysg nawr, a gyda'r addysg perthnasau, relationships and sexuality. Dwi'n meddwl bod potensial anferth i hwnna i addysgu, ond hefyd i ddadwneud lot o'r fath o addysg mewn dyfynodau. Mae plant a bobl ifanc yn cael ei exposio iddyn nhw tu hwnt i'r ysgol, yn y cyfryngau, yn yr hysbysebion, pethau yma sy'n troi syniadau really rigid yn eu meddyliau nhw ynglyn â beth yw e i fod yn attractive neu beth yw e
i fod yn fath o popular a pethau fel yna, chmo? Ie, mae fe rhywbeth, ti sôn, fi yng Nghymraeg un oed, ni siarad yn ferch ni, yn eisiau beth yw'r pethau yma mewn ferch 10 oed, yn dyfe, a mae'r pethau chi'n gweld, maen nhw'n expose, mae pethau ar internet, weles i pethau ar TikTok, oedd e'n frewychus fel yn dyfe, a maen nhw yn, pob person ifanc wedyn, 9, 7, 8, 9, 10 oed yn gweld y pethau yma, mae fe'n rhywbeth, mae rhan i fod yn ofalus iawn yno, ond o ran y pethau positif, ti wedi sôn am y ti nath ni siarad, y beth fe bore yma Heddwen, yn dyfe, a mae'n mynd i newid pethau fan addysg, pethau fan na. Fi'n croesawu, oedd Nicola Llinos, beth i sôn, beth i normaleiddio pethau, mae'n digwydd ar bobl ifanc. A jyst o'r enghraifft perffaith, positif, gwych, mae ferch i digwydd o nôl gatre o'r ysgol, a wedi mae 2 bachgen wedi priodi. A oedd rhywbeth hollol dirbynio, oedd ddim yn issue, a mae rhywbeth ffantastig, bod bobl, bobl hoiw, bobl trawsrhywio, bobl heterorywiol yn cael ei derbyn, o'r oedran, i fi'n meddwl bod hwnna'n ffantastig, mae fe'n wych, fi yn bersonol, mae'n rhywbeth i fi'n teimlo, yn amlwg mae'n dynnu lot o waith i wneud, a yn y maes o perthnasau iachus fel yn dyfe, o ran parchu menywod, a cyfartaledd, bod yn equal, pethau fel mae hwnna wedyn yn holl bwysig, bydde ti'n cytuno wedyn gyda hwnna wedyn, Nicola? Ie, yn bendant, a chymryd, mis ni just weid bod mae pobl sydd yn Camdrin mewn unrhyw ffordd yn cymryd mantes o'r achlasuron mawr yma fel Nadolig neu Santes Dwynwen i wneud rhyw gesture romantus, a mae hwnna wedyn yn gallu gwneud rhywun i ailfeddwl, falle mae pethau ddim mor ddrwg ag o'n i'n meddwl, maen nhw wedi gwario lot o arian arna i, ni wedi cael diwrnod lyflu, ond wedyn os ych chi'n cymharu'r un diwrnod na le mae pethau wedi bod yn neis, fi'n siŵr bod y 5 diwrnod cynt a'r 5 diwrnod ar ôl wedi bod yn uffernol, ond maen nhw'n rhoi ambell i ddiwrnod da fel yna, just i wneud i chi ail feddwl y sefyllfa a be sydd yn mynd ymlaen, just fel rhan o'r tactics yna. A mae fe yn really bwysig bod ni yn wneud fwy o waith yn addysg, yn lun a rhyw, a fel oedd Heddwen yn deud am pethau fel y pornograffi, a sut mae pobl yn edrych. Fyna does dim lot o ddewis gyda plant o phobl ifanc o ble maen nhw'n cael y gwybodaeth yna ar hyn o bryd. Os nag yn nhw'n teimlo bod nhw'n cael y gwybodaeth maen nhw angen fel rhan o'r cwricwlwm fel mae'n sefyll, maen nhw yn mynd i wylio yn rhywle arall. Ond wedyn yn anffodus, does neb yna i siarad iddyn nhw amdano beth maen nhw'n gweld, beth mae hwnna'n neud iddyn nhw yn yr ymenydd heb bod nhw'n sylweddoli, sut mae hwnna'n yn eistedd gyda nhw, bod pobl yn gallu dod yn gaeth iddo fe, a bod dim byd yn cael ei trafod ar rhan consent, ar rhan sut mae pobl yn edrych ar ôl ei gilydd, ar rhan iechyd rhywiol, bod pobl yn wahanol ar rhan ble maen nhw'n teimlo ar rhyw eu hunain, a mae hwnna'n rhywbeth arall mae plant o phobl ifanc yn cael amser anodd efo, yw os eu bod nhw mewn perthynas, yn enwedig bod y perthynas yna yn unrhywiol, maen nhw wedyn yn gorfod gweud bod nhw'n cael eu camdrin, a 2, gweud wrth rhywun amdano sut maen nhw'n yn dewis byw a sut maen nhw'n teimlo. A mae hwnna eto yn enwedig yn rhywle gwledig fel Ceredigion yn gallu bod yn rhywbeth sy'n fwy anodd am bod llai o wybodaeth a help am pethau fel yna hefyd. Os yna rhywbeth o taboo subject, bydde ti'n dweud mewn llefydd Cefn Gwlad Cymru, felly cymaru dynasoedd wedyn? Mae fe, yn anffodus, ni'n clywed tipyn, os dwi'n gweud o pobl beth dwi'n neud, maen nhw fel, ni ddim yn meddwl bydd y problem yn Ceredigion. Pam? Dyw Camdrin ddim yn dewis pwy yw. Yn yr un peth sy'n ni'n edrych ar y pandemig, pam nag yw e jyst yn aros yn Asia, pam ddim? Achos bod e'n gallu trafeilu, achos bod e ddim yn becso, pwy mae fe yn neud yn sal. Mae pobl sy'n Camdrin yr union rhywun peth. Does dim yn anffodus un ynys lle maen nhw gyd yn byw, a dyna lle maen nhw'n aros. Maen nhw maen nhw'n edrych fel pobl cyffredin, maen nhw'n pobl mewn pob math o broffesiynau, o bob man, a mae hynny yn digwydd yn anffodus i mae un mewn pob 4 menyw yn mynd drwy rhyw fath o camdrin yn ystod ei oes. Os ydych chi'n gallu meddwl am 4 menyw sydd yn eich bywyd chi
o ryw fath. Mae o leia un o'r rheina wedi bod trwy ryw fath o Camdrin. Ydyn nhw wedi cael yr opsiwn i siarad efo rhywun, ydyn nhw wedi cael rhyw fath o cymorth amdano hynny, efallai ddim. A mae'n bwysig bod ni yn gwybod, mae'r statistics na ddim yn rhywbeth yn Llundain, mae hwnna'n digwydd yng Nghymru, yng Ngheredigion. Mae'r gwasanaeth rwy'n gweithio iddo yn bodoli oherwydd bod na broblem i gael yn Ceredigion yr un fath a bob lle arall. Ond ti'n sôn ti'n edrych ar Heddwen nawr, mae Heddwen gynt o Ceredigion, nawr yn byw yn y ddinas mawr yn Gaerdydd. I ti'n gweld bod yna shifft o ran agweddau? Oeddi pethau yn fwy o tabw yn Ceredigion Gymraeg Gaerdydd? Beth yw, os yna newid agweddau o dy brofiad di fel person sy'n byw yn y ddinas a'n sgil rôl dy waith di wedyn, Heddwen? Byswn ni'n hesitatio cyn tynnu unrhyw fath o gymhariaeth rhwng yr ardal yma a'r ardal yma. Be ydych chi'n tuedd i ffindio dy math o bod Mae jyst drawstoriad mor eang o'r fath o bobl sydd yn perpetratio abuse. Allen nhw jyst fod yn byw ble bynnag. Ond beth sy'n wahanol falle yw am faint o le sydd gyda pobl sy'n profi'r abuse i siarad am y peth. Os yw'r peth ddim yn rhywbeth sy'n cael ei siarad amdano, neu os oes denial bod y peth yn digwydd, wedyn mae'n llawer anoddach i rywun sy'n profi'r abuse i ddod mlaen a chwilio. Mae'n gorfod chwilio am help. Lle dylai fe fod yn hollol accessible iddyn nhw. Dyna lle dylen ni fod, lle bod rhywun sy'n meddwl, reit, oh gosh, na, I've had enough. Bod nhw'n gwybod yn union lle i fynd, a bod nhw ddim yn ofni, bod nhw'n mynd i gael eu troi ffwrdd, nad yw'n byd fel yna. So dyma dyna falle y prif wahaniaeth, mae'n bosib yn y ddinas gyda mwy o gymysgwch o bobl ac ati. A dwi ddim yn siŵr am hyn, ond byswn ni'n mentro dweud poblogaeth fwy o bobl ifanc, neu yn y bracket ifanc, bod y pethau yma'n cael eu trafod yn fwy agored. Ond byswn ni ddim yn meiddio dweud bod mwy o abuse yn digwydd mewn un rhan o Gymru na rhan arall o Gymru, na rhan arall o byd neu beth bynnag. Wel, ie, mae'n bwysig bod y wybodaeth na yn gael ei rannu, a diolch yn fawr i ti, Heddwen. Wel, i ni'n dod tuag at diwedd y sesiwn, diwedd y podlediad. Siarad y Llinos gynnen y fe, jyst cyn i di siarad y Llinos, yn y fe, ie, mae fe'n Dydd Santes Dwynwen sydd yn ffantastig, ond ni'n sôn beth i'r ochr romantedd, cariad, mae cariad yn rhywbeth sydd ddim yn romantedd, chybod, a ni'n cyfeillio, be bydde ti'n wedi hwnna wedyn, Llinos? Beth ydy dy neges di o ran dy neges di cyn i ni benni wedyn? Fel fi'n gweud, fi'n credu mae'n bwysig just i ni edrych ar ein hunain ar y degau a gofyn i'n hunain beth i ni yn meddwl neu beth yw cariad yn dyfe, achos ni'n dangos cariad mewn gwahanol ffyrdd. Mae fe'n gariad i helpu rhywun i gario i siopa mewn i'r tŷ. Mae fe'n gariad i roi lift i rhywun i rwle ac ati. Ni'n gallu dangos cariad mewn siwt gymaint o gwahanol ffyrdd. A fi'n credu mynd nôl i beth oedd Nicola a Heddwen yn gweud ynglyn â gofyn y cwestiwn na, a wyt ti yn teimlo'n saff pan ti'n neud rhywbeth, a wyt ti'n teimlo bod ti'n cael dy barchu, a wyt ti yn ymddiried yn rhywun ac ati. Neu os oeddi'r pethau na yn cael ei dorri, felly mae fe'n gwestiwn i ni wedi'n gofyn, a efe cariad mae'r person na yn dangos i ni, ti'n modd pethau fel ni. A hefyd, i bido ar y deg, gael ei dynnu mewn i'r ochr romantaidd na o Santes Dwynwen a Tan Ffolan. Ni'n ymwneud yn galw, fi'n cofio Cadi pan mae'n lot yn ifancach, y ferch. Oedd hi'n galw Santes Dwynwen a Ffolan. So ni'n meddwl bod e'n gret yng Nghymru, bod ni'n cael 2 ddiwrnod. A ni'n galw fe'n Lovings Day, oedd hi'n galw fe, achos oedd e'n dangos bod ti'n gallu dangos cariad i unrhyw un a unrhyw berson o ti'n nabod, neu o ti ddim yn nabod, oedd e'n meddwl bod ti'n jyst yn dangos cariad a parch, ti'n mynd? A ni'n jyst yn meddwl bod e'n ffordd really positif i edrych arno fe, achos
y peth mwyaf pwysig i bod ni ddim yn, bod ni falle yn mwy ymwybodol ohono fe, ond hefyd yn barod i ofyn am help os oes rhywbeth fel yna'n digwydd i ni. A to, mae'r neges na mor bwysig, mae cad unrhyw efo bod yn bos, bod yn cared rhwng ni gyd yn dyfe, ti'n bod? A to fi gweld y watch di fyna enfus, mae'r enfus yn cynrychioli cariad hefyd yn dyfe, ti'n bod? Ffantastig. Nicola, gair ola i gloi ar Dydd Santes Dwynwen, i rhywbeth i gwrandawyr cyn i ni orffen? Just adlewyrchu beth oedd Llinos yn gweud, bod hi'n lyflu, bod ni yn gallu dathlu cariad a bod diwrnod penodol i gael, ond yn wirioneddol mi ddylsyn ni fod yn gallu dathlu hwnna bob dydd, bod ni yn teimlo cariad bob dydd, bod ni yn rhoi cariad bob dydd mewn un ffordd neu llall. Dydy un diwrnod da ddim yn neud lan am sawl diwrnod gwael. Ac os ydyn ni yn teimlo bod rhywbeth ddim yn iawn, y gut feeling na, yn aml iawn, chi'n gywir, mae rhywbeth ddim yn iawn, a mae siarad i rhywun yn just dechrau, unrhyw un sy'n teimlo'n saff i siarad efo, siaradwch efo nhw, ffrind, cymydog, athro, rhywun yn y gymuned, arbenigwr, pwy bynnag y bu, bod chi'n gallu just dechrau'r sgwrs na sy'n bwysig, ond bod chi'n teimlo'n saff a bod parch i gael rhwngddoch chi a pwy bynnag eich chi'n cael perthynas efo. Diolch yn fawr ti, Nicola, mae geiriau pwysig na. Wedyn Heddwen, gair golau ti cyn i ti orffen fan hyn? Wel, allai ddim dweud yn well na Llinos o Nicola i fod yn onest, ond be allai wneud os ydych chi ddim yn meindio yw just atgoffa pobl bod na linell Gymorth di-dal, mae am ddim, a mae ar gael 24 awr bob diwrnod yr wythnos. A os allai roi'r rhif ffôn, dyma'r rhif ffôn, sef dim 8 dim 8 8 dim 1 dim 800. Ond hefyd mae nhw'n gallu ateb drwy e-bost, text, neu hefyd fath o live chat ar y wefan. So enw'r llinell Gymorth yw Live Fear Free neu Byw Heb Ofn. A ti'n bod be, Heddwen a Nicola, newn ni roi eich gwybodaeth chi manylion pwysig ni ar ein tudalen Facebook Cered Santes Ceredigion ac Cica Corona. Chi wedi bod yn ffantastig. Diolch o galon. Mae wedi bod yn briliant, ti'n bod. So wedi gwneud rhywbeth fynd yn tebyg o'r blaen, a mae wedi bod yn wych, a byddwn ni'n licio bod ni'n gallu sicr cydweithio yn y dyfodol. Sa'n gwybod beth all i ddweud, rili, ond diolch o galon i chi. Diolch yn fawr iawn i chi o'r adawyr am dod ato ni'n podlediad ni gyda Nicola Willis, Llinos Hallgarth a Heddwen Daniel ar Dydd Santes Dwynwen. Cofiwch y neges, cariad, bod ni gyd yn caru'n gilydd, gallu bod yn romantic, gallu bod yn cyfeillion, a bod ni'n helpu'n gilydd yn dyfe. Cofio neges bach, gnewch y pethau bychan, neges Dewi Sant, gnewch y pethau bychan. Mae hwnna'n arwydd o gariad hefyd yn dyfe, yn wedig yn y cyfnodau i ni'n byw heddi, a hefyd bod yn bositif yn dyfe. Felly, gyfeillion annwyl, Rodri Francis ar ran Cered Santes Ceredigion a Radio Aber yn eich gwasanaethu chi yn y gymuned. Diolch yn fawr iawn i chi, carwch yn ddiogel.